U ovoj epizodi putujemo u prelepu Bosnu i Hercegovinu, do mesta smeštenog svega 20 km od Mostara. Naše putovanje vodi nas tamo s jednim posebnim ciljem. Nalazimo se ovdje na jednom mestu gdje se jedna priča završava, a druga nastavlja. Reka Buna se ovdje na ovim bunskim kanalima uliva u prelepu Neretvu i tu završava svoj tok. Neretva ne bi bila ono što jeste da nema te svoje pritoke. A ono što ćemo mi danas da uradimo jeste da vidimo gdje ova reka Buna izvire. A razlog tome jeste baš jedno dešavanje na izvoru reke Bune. Tamo je jedna određena grupica ljudi odlučila da napravi nešto prelepo. Otprilike kao što vi vidite ovu reku Neretvu, ona nije sama nastala, nego je nastala usled mnogih pritoka. Tako i to dešavanje je nastalo usled mnogo truda od mnogo pojedinaca. Ajmo mi sad da vidimo o kom to događaju je reč. Sada, posto bunskih kanala idemo na jedan sjajan festival, u pitanju je Blagaj Climbing Festival. Ono što je specifično kod tog festivala, iako je penjanje, to ne znači da treba prekidati, iako vas to ne interesuje. U pitanju je jedan festival gdje ima toliko mnoštvo stvari, toliko interesantno da to nećete verovati. Ekipa koja to organizuje isto neverovatna, tako da ajmo da vidimo kako to izgleda. Stigli smo napokon u Blagaj i prva stvar koju idemo da učinimo jeste da se prijavimo za festival i da vidimo staru masu koju znamo od prošle godine. Tokom festivala svi parkinzi su preplavljeni kamperima iz različitih krajeva sveta. Kada kažem kamperi, mislim i na kamp vozila, a i na ljude koje borave u šatorima. Pre nego što stignemo do eko kampa, svraćamo da obiđemo Blagajsku tekiju na Buni, izgrađenu od strane derviša početkom 15. veka. Oduvek sam zamišljao kako je to sve izgledalo u tom periodu. Da li su kuće okruživale tekiju ili je ona samotno stajala na izvoru predivne reke. U ekocentru atmosfera je opuštena, idealno mesto za jutarnju kafu pre penjanja. Ali pre nego što krenemo svojim putem, red je da saznamo malo više o Blagaj Climbing Festivalu. Blagaj Climbing Fest krenemo prvi put prije 4 godine, ovo nam je 4. izdanje, 2021. je bilo prvo. Krenulo je kao ideja o druženju jer smo išli po raznim festivalima penjačkim. Mi imamo također velik potencijal za penjanje i kao Raja smo se odlučili da probamo organizirati festival. Sad već 4. godine nam je preko 200 učesnika iz 20-25 različitih zemalja. Od Čilea, Argentine, do azijskih zemalja, najviše naravno iz Evrope, iz Njemačke. Pored penjanja imamo i highline radionice. Ove godine nam je gost Alex Schulz, jedan od rekordera u Guinnessu što se tiče highline-a. Kulturološke ture gdje se hoda po Blagaju, istražuje historija Blagaja uz naravno vodiče koji to rade već dugi niz godina. Na ovom festivalu možete uživati u malom bazaru, filmskim večerima, joga jutrima i mnogim drugim događajima. Nakon posete ekocentru, krenuo sam na feratu kako bi video kako izgleda ovaj kanjon isklesan Vulim potokom, koji gotovo više ni ne teče. Vidio ste jako finu atmosferu u ekocentru. Jako domaćinski, to je nešto što je onako meni
omiljeno kod ovog festivala. A sada mi ulazimo polako u kanjon Vulin potok, gdje ćemo da obiđemo ovu predivnu feratu i da vidimo kakav je sadržaj napravila ekipa iz Lage Climbing festivala. Ferate i generalno cijela klisura su jako dobro obeleženi. Kao što vidite imate ove drvene stubiće po cijeloj ferati, po cijelom penjalištu gdje vam govori gdje je šta. Ovdje vidite Via Ferrata start i otruba, ovo su penjačke stene, tekija i tako dalje. A mi idemo u feratu. Kao što vidite, obavezna oprema. Imamo, nemamo i kao da imamo. I ovdje dolazimo do prvog dijela ferate. Kao što vidite, sve je jako klizavo usled padavina sinoć. Uslovi uopšte nisu idealni, tako da ćemo sada polako da koristimo osiguranje. I u svakom trenutku morate biti osigurani na jednom od ova dva kanapa, odnosno užeta. Pogotovo kad je ovako mokro, morate se dodatno paziti. Za one koji nisu upoznati, ferata je planinska staza opremljena čeličnim kablovima, stepenicama i drugim pomagalima koje omogućavaju planinarima da savladaju prepreke koje bi inače bile nesavladive. Za prelazak ferate potrebna je kaciga, pojas, komplet za feratu, a rukavice su također preporučljive. Ferata se prelazi tako što se pomoću kompleta za feratu, na čijem se kraju nalaze dva karabinera, kopčate za sajlo. Na ovaj način, prilikom prelaska sa jedne sajle na drugu, uvek imate jedan karabiner zakačen, čime osiguravate svoju bezbednost. Svu potrebnu opremu možete iznajmiti u Eko centru. Ne znam koliko vidite, ali gledamo iza mene, trenutno na liniji na Highline ima par ljudi koji vise, koji pokušavaju da šetaju. Jako uzbudljiva stvar, ali još uzbudljivija stvar jeste to što će jedna devojka Martina iz Mostara da uskoro odradi jedan ples na svili tu na Highline-u. Tako da ćemo da odemo gore, da uhvatimo na brzaka jedan intervju i da vidimo kako to sve izgleda uživo. Ja sam Martina Martić, došla sam iz Mostara, plešem na svili. Šta ćeš danas da radiš? Kačit ćemo svilu na Highline. Ste vi normalni? Jesmo. Dobro. Ples na svili, kako ga nazivamo, potiče iz francuskog cirkusa iz 1959. godine, kada je od polaznika zatraženo da prikažu neku jedinstvenu akrobatsku veštinu. Jedna od učenica izvela je svoju tačku koristeći izuzetno dugu tkaninu, čime je započela istoriju ovog umetničkog izraza. Danas je ples na svili izuzetno popularan, a posebno je očaravajuće kada se spoje lepote prirode i ove jedinstvene, elegantne umetnosti.
Nakon plesa na svili, nastavio sam dalje u Sferatu, gde sam naišao na ekipu koja je učestvovala u radionici Penjite sa lokalcima. Upravo smo odradili jednu malu radionicu penjanja sa lokalcima ovdje u Blagaju. Trenutno se nalazimo u kanjonu Vulinog potoka. Imali smo malo veći broj ljudi gdje smo im objasnili u stvari kako se trebaju ponašati kada prolaze kroz kanjon. Objasnili smo im neke šture informacije o penjalištu i u stvari pokazali gdje ćemo to mi penjati ili gdje to mi kao lokalci penjemo svaki dan. Sada ćemo penjati neke malo lakše smjerove jer imamo raznovrsniju grupu, tako da se svi mogu zabaviti. Ja sam izabrao savršen dan za uspon, jer na kraju ferate, na jednom zaista jedinstvenom mestu, sprema se pasulj. A ferata me polako iscrpljivala, pa sam jedva čekao da stignem. Ipak, pred mene je stala još jedna velika prepreka koju je bilo potrebno savladati da bi uspešno završio uspon. Taj zid, visok preko 20 metara, jedan je od najuzbudljivijih delova ferate. Ukoliko vam se sviđa ovaj kanal, podržite ga na Patreonu kako bi omogućili njegov opstanak, a i napredak. Što sam se više penjao, ruke su mi postajale sve vlažnije, a hvat sve nesigurniji u poređenju s početkom. I uz malo znoja i muke uspeo sam da pređem ovu poslednju veću prepreku pred rebro. Kada sam napokon izašao iz ferate, bio je trenutak za zasluženi predah. Sad mali odmor na ferati pred kraj, odnosno ovo je kraj ferate, ovdje je oznaka za kraj. Ostalo nam je još malo da stignemo do rebra. Kako je nastala uopšte ova ferata? Nastala je zbog penjača. Dakle, penjači su pravili dijelove ferate kako bi mogli da prilaze smerovima, jer videli ste kakvi su usponi, videli ste da su tu penjališta, čak i highline-ovi, i tako se to vremenom gradilo, dok na kraju nije to kompletirano u jednu feratu koji je još jedan lijep turistički potencijal u Blagaju. Ajmo još lagano gore do rebra i onda pravimo krug nazad u kamp. Sad možete vidjeti odakle smo stigli, skoro tamo dole negde, i ovamo je takozvano rebro. Mogu se vidjeti neki već penjači tamo. A zašto se zove rebro? Pa vidjet ćete uskoro. Nakon još malo šetnje kroz predivne krajolike, konačno stižem na jedinstveno mesto koje se zove rebro. Lako ćete zaključiti zašto nosi to ime, a tamo nas, pored brojnih penjača, čeka i sjajni pasulj. Danas smo imali penjanje sa lokalcima, malo da stranci upoznaju naše domaće penjalište. Popelo se dosta, čak prvih uspona koji ranije nisu bili popeti smjerovi.
Nakon toga nastavilo se kanjonom do Rebra, jer ko bi propustio grah, pasulj ili fažol, to se jednostavno ne propušta, pogotovo kad je džabe. Brate, od početka organizacije samog festivala smo nekako od uvijek htjeli da organizujemo ovaj grah na Rebru, grah na Rebru. Međutim, nikako nismo ranije uspjevali da to organizujemo. I evo, danas smo iznijeli, vidiš i sam iza mojih leđa sve. Očekujemo još ljudi iz kanjona, ovdje je već nekih 50-ak ljudi. Eto, pa ćemo se malo nasladiti. Hi, I'm Nicolene. I'm from the Netherlands. Hi, I'm Patrick. I'm from Germany. Yeah, and yeah, we heard about this festival actually because we were at another festival, which was also climbing and highlining, and then half of them were going here, so we just basically followed along. yeah, exactly. And we were unsure whether we were actually going to come, and then we just did a hike and ended up here in Rebro. And in general, it's a super nice area, I think. Yeah, the village is super nice with the river. It's like nice and cozy, not too big. And yeah, the place, like the climbing place, Rebro, is super beautiful, really special. Yeah, I'm looking at it right now. People really are nice. great, of course. Yes. Very hospitable, yeah, of course. Great vibes here in general, yeah. Dok se ljudi zabavljaju i uživaju pored vatre, u kanjonu, stotinama metara iznad, odvija se nešto neverovatno. Između dva vrha razapet je takozvani high line, kod nas poznatiji kao hodanje po žici. Cilj je preći sa jednog kraja na drugi bez pada. Ova žica je dugačka čitavih 380 metara. Sam izlazak na ovu žicu je neverovatan podvig, a prelazak na drugu stranu je pravo majstorstvo. Večeri na Blagaj Climbing festivalu donose opuštenu i prijatnu atmosferu. Gdje smo se usavršili, ej! Svako veče je ispunjeno sjajnim druženjima, ukusnom hranom, a ponekad i nezaboravnim žurkama. Korida, prava. Ide korida kod Adina sreće, drugog u martu, ajmo na van. Borba Mikova. Među svim izvođačima, jedan se posebno izdvaja, DJ Chef. On je postao neizostavni deo ovog festivala. Čovek u godinama koji pušta muziku sa vinila i priređuje žurke za pamćenje. Ako ne verujete, pogledajte deo te fenomenalne atmosfere. Blagaj Climbing festival 7 dana slavi nešto što se radilo celu godinu, a to je negovanje veštine penjanja i očuvanje prirodnih lepota. Svaki učesnik i volonter dao je svoj doprinos, ne tražeći ništa za uzvrat.
vođeni zajedničkom ljubavlju prema prirodi i penjanju. Kroz zajednički trud, festival postaje mesto okupljanja istomišljenika gde se vrednosti poput saradnje, poštovanja prirode i solidarnosti prirodno i prepliću, stvarajući atmosferu koja inspiriše svakog učesnika. Nekada je na Blagaju živelo oko 100 beloglavih supova, ali nažalost, zbog rata ih više nema. U znak sećanja na ovu veličanstvenu vrstu ptice, Blagaj Climbing Festival dodeljuje nagradu Blagajski sup najboljem penjaču, a ove godine to priznanje je osvojio Leo Bauman. Blagaj svakako uvrstite na listu mesta koje morate posetiti, a ako ste penjač, vidimo se naredne godine baš na ovom mestu. Pozdrav!